Kopi ha Thakur Timung, nang laso ari kopi ha kipu ke ho? Lake neri kali, ok kanghu ari pu ha. Nang ne hem adam asar along pi apotsi nang balting hini ok inghu pondet to? Laso ari ne ha nangpinon Thakur Timung. Nangne! Laso ari ne ha nangpinon Thakur Timung. Hey! Ladak henlo neri nai chor adim ho. Gabar aphan nohok le do sitame akereng vannoi. Kan ma tangka ta ne nangpipo. Chok, netum chingvai la. Nong thanpo. Kardom donmarli atum, video chengche aphrang si pachini alamthe. CricX ke India's most trusted app lo, gaming lapen sports apps lo. Lasi laso app ke represent lake Dinesh Karthik lapen Porimon atum si represent lo. Lasi IPL season puke anuttin ta chiniklo. Lasi nanglitum spin on Jili Games with CricX. Lasi dak nanglitum spin lo pulote iPhone, iPad, and lapen kaprek kaprek a-gift tame, arui vang tame nanglitum longpon ikji. CricX along nanglitum IPL hangama non dobom, lasi nanglitum dak prize pool 2,30,000 a prize pool tame nanglitum pathu longponpo. Lapen nanglitum exciting prizes like Yamaha bike, lapen Realme phone, iPad, et cetera lahai tame nanglitum longpon ikpo. Lapen nanglitum sign up lo pulote CricX along promotion section along use code WIN11, dak laso code berot nanglitum 100% bonus tame longponpo. Lapen 300 rupees bonus tame nanglitum join lo pute long ikpo. Lasi ke deposit nanglitum Paytm, GPay lapen PhonePe pen tame nanglitum deposit me. Lasi nanglitum aber register link pen nanglitum register iknon. Nanglitum ta iPhone kehai a-chances dolo. Arui vang, kardom. Koson lo? Kola lo pangjar lo. Het pulote dam, tel pulote dam nangnelo. De. Ison ala. Pili lo. Ala gap pini ke Thakur ke ari ave mrik ko. Te mo ahi koson si chamcham. Ti lahai lo na aju ter ban. Chini lo. Hei, na teman na. Hei ko Joy. Ne ison alam matha bon biko. Chini lo, nangpi alam si matha ma. La Basanti pen si pachori alam ni lo bo. Jirpo pute nang son ni ko ajat alam nang chinidun la. Chinilo neke. Aphrang Sumbi Kareng alam tang chinidun ke neke. Ko lahai ke chor ko kedamtang sitame non ke ahokpet lo, nang cherapdun nangpo na. Nang chinilo, son ahokpet ke, dhano nang men chethang tup lo ke. Playboy Viru pu ke. Eko, lahai alam kali lo ko, nonke Basanti aphan ke ning kedok ahokpet lo. Nang si nangning dok, nang charju mo tema. Jirpo chirat ko na. Apa ma jirpo ansi pi de nai pulo. Cholo, cholo. Acting re no, na ju piam po. Kalia, bang ko-an la monit kedo ke? Kalia pu nang hangver ma ke? Banghini ave. Kalia pu nang hangver te, nang bang kik bo. Bang ke banghini ave. Nangtum ke bang kethom si kedam. Sitame nang riang si si bang jui. Akehai aning arong-o pu pusi nangtum kematha ma? Nang archo-o pu pusi nangtum aphan kematha ma? Oi, Soma. Election aphan tangka ko-an kesik ke? Sekai sita avelo akehai. Uf ba. Koson si kavelap lo. Election aphrang ke hor ok pachun nangkok ke akehai. Lasi avedetlo tangka ke. Ke bo so so ta kali akehai. Hor ok le pachoche te vote ta nangpipe. Arjulonglo Longhong doi. Arjulonglo tema akehai. Nang si an kethi le. Pi apotsi itum hor ok pinangkokpo ma puke? Dak pen. Oh, hello. Oh, po. Injo election alam chingvai bom la. Oh, to, to, hem vangphitpo, vangphitpo. To. Pi apotsi itum hor ok pinangkokpo ma puke, nangtum chinilo. Dak pen kilometer 50 angkang komane aso jongsi chirulo pote apai pilo thanpo. Dojoi, mekjang joino, kali pulote nangpunu gabar bang dojoi. Tum chinine ma? Non abang ke nangtum ke gabar ka naam pura mitti mein mila diya. Apo aphan chephere tik mati ko. Itum aphan jeng kangchek hai chot. Dak pen kilometer 50 ke nangli ta arjulongle bo sir ho. Koson le arjulonglepo? Arjulongpo. Non ka. Koson le arjulonglepo? Arjulongpo don ke. Dai pinangkokpo bo. Kala, dai pinangkokpo bo. Hai, hele. Ko-an dak hele mudok ho. Kedam pen ta ablong lepin la kehai. Ko-an tong guli ta kedo lone. Chubai bo kehai lake. Arnivang na karlik ke apdam lok lok le. Oh, Songkor. Nang kaivang ta karlik ke apdam hang dong ne la hele nai nam pin mo. Neke karlik chot akehai. Sambha ke arnivang ta inglong along hong si choton amber. Sambha! Ne punu si nang hang ponde tik ya kehai. Komat punu lile? Ma punu ila ma ko nang hem punu lo. Ai, ko lahai sabra atum ta ame ke bebe de. Ekdom sikar si kedam aning he. Kove bichi atum tang chui lang lo. Ajat le chethan sitame nangtum ke non kadai tu nangkokpo ke. Ladak hele mu kethom do. Nangtum ta chinine, ne ta chinine, kodak tong hele mu kedo ne. Neli chini akehai. Babulal Kulat along si kelong long yang teko. Babulal. Babulal Kulat. Long hong. Kiju yor mo jin kok malai. Babulal adokan along si longpo. Toh ajat le chethan sitame nangtum mang non ke keklem chok si elok hai. Non ke nang pran no. Adai tu nangpo. Nephan nang abri no kehai. Ne hem ke chojun do, okjor nang chun longledetpo. Oh. Chojun. Okjor do di. Kalia, ab tera kya hoga? Okay, ne nang hem chojun no adam asar nangdun ver ke. Chojun adam asar ke. Oh, po. Kevanglo, kevanglo. La, tomtom atum vangverek lo yo. Chohang alo ne buk alo. To, to, vangpo, vangpo, vangpo. Vangphitpo. Ab kya hoga Kalia? Nang ke chojun adam asar ke nangdunlo. Pi apotlo kan kangkedet ke? Pi apotlo? Ne hem ta adam asar do ya kehai. Banghini kan pen na. Oh. Kan dolang di. That means dance. Apnelo kehai. Itum amonit ta aphai kom ulo. Non ne rong le dam ta nangphere bang vepinlo. Nangphere bang vepinlo? Ni siksa kong. Dah, mo mala nangphere re thon da. Ne mo, ne mo da. Dah, nangtum nolo da. Oh, Basanti. Pilo? Viru kipu nang pen ne chok matang. Pi ha? Oh, ne kipu he. Viru pen nang chok ma. Ai, apinso an theklongle pin langle, kosonsi kachingki thekpo. Apinso koson ne, kopi tong keklemlo ne, thang kachinine pin lang. Chini-o ta nangnelo. Non amat ke thang asai ta klemkle. Sita mo nangphan nang-en-et te eson bak asai keklemji bo. Ante ajat ta klemkle pule, ne ta kosonsi chingkidun thekpo. Mo klempo, sarmar lote. Non amat ke kerem kehai si pathupo. Pilo kerem kehai ke? Ahut pen jirpo atum hangponpo. Tas pathu. Sita apinso ke aning mesen. Tas ta pathu? Pulo, hem do bik bik po. Hor ta jundet titi. Sita amonit ke aning mesen. Tas ta pathu. Anta aning mesen. Hor ta jun. Anta aning mesen. Anparke, kopine puji dolang ma? Choro rite un-e le he, nangjirpo aphan ke. Te, kroilo pu than amoi ma? Ne kaisa dode lason pinso aphan ke. Damada! To, than pon ke. Are o Sambha. Lathut lok yo, Timungpi. La-an arje keme ke. Oh, kalang kehai, Timungpi. Aje me chot kali kehai lake, kekan athek bi. Kan ta thek bi. Timungpi ko ha. Iso nangli ta. Het nangli ta than tapren ma. Konatsi neli kan nangtheklonglo na. Insta reels along kekan ver ke. Nangliphan ke neli ke like comment sang pidun verlo ma. Oh, Instagram. Reels girl. Ta, korpe. Malom so ke kanang paklang tha ta. Ingtang uri. Timungpi atum ke aning thi chelon le. Ako Timungpi ke ne ongsopi. Nang ha non mana ingpondet ta thangthe. Tipo Gabar, I hate you. Kote Gabar! Da Komarli! Ne ping na mora! Ambi ban kok jero! Kok tano Komarli, non ma laphan, ne ping nang tano. Ari ave ti akai. Hala bihem chai nong ri anam dan no da. Chai ari tengai ne lo ke hai. Abang bihek ke. Hala bi ke kok ari ta choklo. Oh, ho, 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 la pen choklo. Gabat, korte Gabat na lason di. Vinu, thut, pinso ke man me, horjun ba me ka ba me ka si vang. Konatsi son ke chiteng nong thekpo. Chinghonpik roko. Nangtum tong ning kachidok ma. Korte Gabar, nang son thora muri ne pirthe adala thewale pina. Theklong ta nangne. Sambha? Adak o. Nangne, am nangne lo. Aning chidok o rokom lahai atum yo. Nang ke, aphrang ke Teronpi aphan si ning dok boko. Longledet ma non la. Timungpi aphan nang ning chidok rong. Ne majok pele ning chidok ta ne ning hang Korte Gabar. Laso Theru kangrong arjulo ilo. Korpe, kanoi akireng lang tunduk pulote. Kali pulote sama. Toh, ap dako kalite. Korpe, paklang o. Basanti, kanri, lahai bithan alo ahur adung kanri. Kanri ba. Sambha. Pathila no ap dako. Choklo nangne lo ne kanpo. Ai, kalia. Hei, ya. Hala JBL box mano, kanpo tho. Non malom asamine, katherak ne chinine, thare do-an nangkela. Kekan lang no. Oi, Sambha. Abomo. Masa kabar? Kuna nang sir lo ni. Da ko mali ho. E mahai ke bang da. Ne ba mo lason thop pinchong thuli no. Da. Go. Ai. Chalo, guli ave ma. Oh, laso hili to ini bo apida. Yang dai akhai, netum guli nam la. He, le pen mayok hanta hai unlo. Dom do te iri pen cheteng na. Dhai hi nit kok ma. Chala! Joy Rongphar, ne si pathi. Oh, Thakur, non anta nang sar un-elang ma? Godrej do tik ke neke sar selo. Oh, nang si nephan nangpathipo. Kola nang keng-op chevan detpo. La Crocs pen dong ne nangpathipo nang. Nang han ke 100 a Crocs pen achoklo nangpathi ke. Nang si nephan nangpathipo ha. Gabar Hanse pen si lahai pen si pathipo. To nangpathi no, nangpathi no to. Oh no. Pirthe along population ong-ong lo. Non la phone chinghang dak nangning do mesen ma? Do me-o, neke de poisa do monit pa chinam sente. Laso film shooting tang mate. Nang phit bu. Ana, pi phone nai me? OnePlus. iPhone kali ma? iPhone na, chapri. Chapri phone. OnePlus.